Mayapat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayong kapiesta ng Santa Ines, Birhen at Martir. Siklawad tamo po at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kay kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat me kay kami ing makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ringtang mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming biyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. None, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, Santa Ines, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Birthday Thanksgiving Daddy, Christine Centeno at Loretta Agne. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo and Norma Pajardo, Janet Serrano, Eduardo Terga, Rita Magpayo, Mario Supan, Bel Trinidad at Lina Bonos. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family at Nida Manalad.
Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monseñor Pelecito, Ezequiel, Carl Adrian, Naiber, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Shirley, Leonora, Eliseo, Noel, Marina, Edilberto, Paz, Niña Christine, Carl, Jesus at Librado. Makiabit ang puking dalita pamukulat. Kinaginingin pa ang puning anak ang puning banal Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. At kekan timurin, Maya payabak kaya kayo po, maya payabak po among. piyesta na pong ining Santa Ines, ing peka bantog diling Romanong martir, kantabi ng Santa Cecilia. Nabatang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at madyantapan tawad at pakalulu king Gino. Gino, ikaing memili kang Santa Ines, ban tanggapan king koro, tanggap king korona ng pangamartir. Gino, pakalulu. Ginoo pakalolo, Gino'y kayong pinili ng maging esposong Santa Ines, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo, Gino'y kayong minyetetagan kang Santa Ines, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala nakatangan sana. King Bie, alangangga, Amen. manalangin tamo. O lubos mayupaya at talanganggang Diyos, pipilian mo itang lalawan ng may naning yato, banibili king kamarinayan ng makayatong upaya. Ikaming magbasusi king pangabait ng Santa Ines, king alanganggang ligaya, maging tapat kaya sana king kasalpantayanan at pisyak na. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng librong Samuel. Mitukiyang 3,000 katawong pekamayap dili,
king mabilog a Israel i Saul, at peninton ne i David, at ding taong kayabe na, banda ka ring lugal, amabatong tuknangan da, ring kambing amalyap. Mi patulid dya king kulungan tupa, lelening dalan, atin namang kuweba ka rin, linubya i Saul, ban magbawas ka rin, at yuneman kanita i David, at ding tawana, kilubning kuweba. Makalukukla king kakilub-kilubana, ngararing tawan ng David keya, miras na ing aldo tilduning ginu, asinabi, ngini ibeke ing kasalang mo, king gamat mo, at gawan mo keya ing nanumang buri mo. Kanita tinalakadya i David, at king ena kamalayan Saul, pagulong na yung pinutot ing laylayana ning balabal ng Saul. Dapot eya mi paindaton, uling pinutot ni laylayan ing balabal ng Saul. Nga na karing tawan na, enasapay yung tulot ning ginu, inggawan ko iti, king kanakong panginwan, alinyana ning ginu. Ing lapas tanganan ke, ing linyana ning ginu. Makanyanong inamanwan David, ding tawan na, at ena pepayin tulot, ing lusuban de. Tinalakadya i Saul, at linwalya king kuweba, at sinduna ing pamaglakbena. Tinalakadya naman i David, at linwalya king kuweba, at nga nang kinulayit kang Saul. Makamalaari, inyang malikidya i Saul, dinukuya ang gaking gabun i David, at pigayane. Nga nang David kang Saul, bakit pakiramdaman mula, ring taong sasabi, king burira kayong paten? Ngining aldo iti, masala yung akit, nung makananon na kayong bildog ning ginu, karinggamat ko, kilubning kuweba. Burida ring kanakong tawan king patenda kayo, dapot ako gewa iti. Sinabi kong eke malyaring lapas tanganan, ing panginuan ko. Uling yo ing pinili na ning ginu. Lawen me o tataku, ing laylayanan ning balabal mo. Pinutot ke ing laylayaning balabal mo. Era nakaman ni nanan, banabaluyo at akit, king alakong marawak akataksilan ay isipan, laban kaya kayo. Eko mikasala kaya kayo, bistaman panintunan nyo ko, bayo kong paten. Ing ginuya ing matol kaya katamu, yana mo ing bala kaya kayo. Dapot era kayo malyaring lapas tanganan, nga naning matwang kasebyan. Marawak ing dapat, daring taong marawak. Dapot era kayo botanan ng gamat. Nino ing panintunanan ning ari na ning Israel, nino ing tatagalan na. Mistula ko mong metong aasong mete, o kaya metong apulgas. Ing ginuya ng matol kaya katang adwa, balo na ing bagay iti, at iligtas na ko sana, king gamat mo. Nga nang Saul, inyang asabi na nung David, deting amano, ikapin yan, o anak kong David. Kinulisak yo, at menangis masikan, nga na kang David. May git po, king makatuliran, kesa kanako. Mayap ing inablas mo kanako, samantalang marawak naman ing inablas ko keko. Pepatunayan mo po, itingeni. Emo kupete, bistaman binye na kanako ning ginu, karinggamat mo. Uling ninumong tawo, ing paintulot, ing makatakas siya po ing kasalang, nung sakaling arakap na ne. Inya nang balakya ko ing ginu, uli na ning gewa mong mayap kanako, king aldo iti. Ngini balo ko, king maging ari kapin, at milipat siya ko, ing pangaari ko, king mabilog ay Israel. Amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Malunos ka kanako, o Diyos malunos ka sa.
Malunos ka kanako, O Diyos, malunos ka sa. Malunos ka kanaku, O Diyos, malunos ka sa. Uling ika ingka kong pagsantungan, king lalamding kaya kang bagyos, karing kumagsantungan. Hanggang ela lumipas, ding bayong mangsikan. Malunos ka kanako, O Diyos, malunos ka sa. Maus ko, King Diyos, akakatas-katasan. King Diyos, ababye, King sabla kong kailangan. Iba't banwa pakiramdaman ako at iligtas. At kaya lang daygan, ding kako manligalig. Kanako ipabal na, ingkayang lugod at katapatan. Malunos ka kanako, O Diyos, malunos ka sa. Pakit mo ing dangalan mo, O Diyos ko, at king mabilog ayato, pakit mo ing kaya kang ligaya. Uling inlugod mong ekukupas, miras king banwa, at king kaya kang katapatan, lalagpas king biga. Malunos ka kanako, O Diyos, malunos ka sa. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Ausan da ko ang kakaluguran nga naning Ginu, uling sablang dimdang ko, kang igpa ko, pepabalo ko kaya kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka, O Ginoo. Migbanda Jesus, karing talimundok, at saka no inaos din kayang pinili at linapid la kaya. May mili ang 12 ay naos ng apostol. Ban maging kayabe-yabe na, ang pontuburan manaral, at di na lang upayang palwal, karing demonyo. Ding 12 ang pinili na ilareti, Simon, ape malagwa ng Pedro, Santiago ti Juan, anak ng Zebedeo, deti pe malagwa ng Boanerges, nga nawari, Bugasok, di Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, anak ng Alfeo, at Tadeo, Simon, ing aktivista, Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Ing mahip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan keka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Andang morning. Good morning po, Ama. Tuloy po natin ating pagninilay sa first reading, no? Kasaysayan ni Saul at saka ni Haring David. So, nabanggit na po natin sa nakaraan na nainggit si Saul sa tinamong tagumpay at kasikatan ni David na lingkod lang niya, na parang nasa pawan siya. Nung una parang napigilan ni Saul itong galit at inggit sa puso niya sa tulong ng kanyang anak na si Jonathan. Pero dito po sa binasa natin ngayon, hindi pa rin niya napigilan itong sobrang inggit niya at galit kay Saul, no? At tinugis niya. At talagang nais na patayin si Saul dahil dito. Pero maganda pong istorya kasi dito
nagkaroon ng pagkakataon mapatay ni David si Saul habang ito'y nasa kuweba na doon namamahinga, na hindi namalayan ni Saul na nakalapit si David sa kanya, no? Pero ganun pa man, napakabuti ni David na naigang kabutihan sa kanyang puso, kahit na mayroon na siyang pagkakataong sakta ng gustong manakit sa kanya, at wala nang kalaban-laban yung gustong manakit sa kanya, hindi niya ginawa na nasaktan itong tao. No? Napakaganda pong halimbawa nun. Kasi tayong lahat po kuminsan talagang nasasaktan sa mga tao sa mga ginagawa sa atin, na pwedeng pagmumura, pandalait sa atin, paninira, at kaya pwedeng kumulo ang ating dugo, at ang maging bunga niyan ay magalit din tayo dun sa taong yan, na gusto nating makapaghiganti, kung pwede, sa labis na sakit na naramdaman natin sa mga ginawa niyan, sasakalin natin ang kanilang leeg. Parang pag ganun para bang doon lang tayo maibsan. No? Pag nagawa natin yan, mailabas din natin ang ating galit sa kanila. And yet dito po sa ating first reading napakabuti ni David. No? Hindi niya ginawa ng masama itong mama na nanaig ang kabutihan niya. Para bagang yung sinasabi ng isang presidentiable, sabi niya, mas radical ang magmahal. Oo nga naman, no? Kung radical ba yung harapin mo yung kaaway at magpatayan kayo, yun ba yung radical? Normally, yun ang parang tinitignan nating radical. Yung mga kalaban natin, harapin natin. At kung kailangan, braso sa braso. Muscle sa muscle, sige lang, magbunuan. Pero dito sa presidentiable, mayroon pang mas radical kaysa doon. Yung harapin ang kasamaan sa kasamaan, harapin ang galit sa galit, harapin ang baluktot sa baluktot. Sa kanya, mas radical ang magmahal. Dito po sa ating ebanghelyo, actually parang yun po yung inutos ng Panginoon sa kanyang mga lagad na gawin, ang mangaral at itaboy ang masamang espiritu. Ano nga ba naman pangangaral nila, ipapahayag nila? Kundi ito, ang ginawa ni David, ang hayaang mangibabaw ang pagmamahal, ang kabutihan. Sa pamamagitan nun tinataboy mo yung kasamaan. Sa pamamagitan nun tinatabay mo ang demonyo. Kasi kung minsan po para sa atin ang pagtaboy sa demonyo, exorcism. Yung mayroon tayong parang mga orasyo. At mayroon pang iba't ibang mga ritual. Pero actually, yung pagtaboy sa demonyo sa pamamagitan ng pangangaral ng kabutihan at pagmamahal. Ika nga, we can only fight evil with goodness. We fight evil with goodness. Hindi pwedeng we fight evil with evil. Kundi kung gusto nating magkaroon ng hangganan ng kasamaan, gawin natin yan sa pagitan ng paggawa ng kabutihan. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa panitin mga kahilingan. Tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa paggawa ng kanyang kalooban at sa kanyang mga kutusan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo,
pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring komunidad Kristiyano, ating pamayaliwa, pamisunggalit, at pamisagsagan, alutas dasa iti, kapamilatanan ning mas tapat dang pamanarap, king sala at tupaya ng Yesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring dakal akayanakan, amaya palug, aawsa ng Yesus, tukyan de sanang arapan, ding malda at ipasyagde ingkayang maya pabalita, king mitmong tetagan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring milyong-milyon ay tsuking dalumdum, ning pangadistiyero o gero, sakit at takot, iatad da sa karela, ring taong maya papilubluban, ing tula at sala ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia at ning gobyerno ating maragul aupaya, ibiyena sa karela ing inspirasyon, misan metong karing sablang tao at bansa, king masampat a pamidamayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, pakiramdaman mo yung siwala ning kayakang balayan, amayagyag king siwala ning kayakang anak. Pagibatan mo sa rin kaya kaming panalangin, kapamilatanan namang Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Makiabitan pong magkanta kindalit parang pa magsadya karangay. Kamalang kapatid, banding kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kayakatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Hoy, pamimigla lang, kapamilatan ng Santa Ines, ing Birhen at Martir, may pabalo, ing makapagmulala mong dapat. Kaya tula mo rin kayang merito. Mananasan ang ding dapat mi, maging kalugod-lugod la kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kaante mo rin, yat nayo rin puso yun. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalangangad lubos mayupaya. Kingaldoy ti, parangalan mila rin kaya kang santo, amitagulaling king biera kang Kristo, alang-alang king kayaryaning banwa.
E muna nung luguding papakit mo kaya kami kabang ausan meng pasibayo, ing ketawan, king mo muna ng kalinisan at agkatan mo keng takman keti king yato, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kami rin sablang koro o ring anghel karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banalya ing Ginoo, Dios sa mayupaya, mitmuing banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad siya daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampu, pabanalan mo sa retingahin king Espiritu, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga. Minom ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Victoria, in Cristo Sinobria, I Cristo datangya, datangyang Inyong inigaganakan mi oy pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Daramya kaya kayo tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, man biganap kang ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya, ading sablang mayamo na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pangaluluan mo kengan, gan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, hingkay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, hanggaman king alangangga. Tamit mong kapanilian lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Igpami ayat chupan mo, misamban niya ilagyo mo, natangke kami kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ning salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami.
Mga emuke paisawol king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasaupan, ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, at ing kayo payan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timuring. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang hining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga, kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakog ing kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakog ing kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakog ing kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung minalako king kasalanan ng yato. Non tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Aku
Panalangin king banalay Espiritu para king sinod o synodality. Itamungan po. Makatalakad kami arapan mo o banal ay Espiritu. Abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi. Abayan mo kami. Mamaleka karing puso mi. Ituruming sukat ming dalanan. At nung makanano miyang pamaralanan. May na at makasalanan kami. Emo kami pabustan maging panibataning kaguluan. Emo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Niing pa mga biran, ilisyana la ring dapat mi. Akit miya sana keka, ing pamisan metong mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, pahinturo king alananggang bie. At kami maliliking dala ning katutuan at ning matulid. Itingan aduan mi keka, amani gobra, karing sablang lugal at panahon. King kameto nga ning igpa, at ning anak, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pepasiknangan mo kami, kapamilatan ng divino mong kalam, kining pamanokimi, king alimbawa ng Santa Ines, at tanggap mi naman saning kasakitan ng biye bilang dake ng kasakitan ng Kristo. Ating paratip mi naman sanang bukod, pagmalasakitan, yung misa na yaldo, akayaber ka, king biye lang hangga. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginuman tabi kay kayo. At kaya timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahitutu, ningib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayroon ng kapag masusyan tamo, o may tanangining luguran ng Diyos, ating kalupatamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kay kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Ano ka Maria, kakaleken magsinta, uling ay kekenino, malungut keken tutu, hinggali